Ministériu Saúde lansa website husi Asosiasaun Enfermeirus Timor nian, ho objetivu atu fahe informasaun relasiona ho servisu asosiasaun nian. Lansamentu website husi Asosiasaun Enfermeiru Timor-Leste nian ne'e hala'o iha salaun Institutu Nasionál Saúde Públiku Timor-Leste, Comoro, Sesta ne'e. Prezidente Asosiasaun Enfermeiru Timor-Leste, José Ximenes, dehan, dezde estabelese Asosiasaun Enfermeiru Timor-Leste, hahú iha tempu UNTAET to'o ukun an, foin hala'o lansamentu ne'e hodi fahe informasaun. Estabelese ami-nia Asosiasaun Enfermeirus, hahú husi tempu UNTAET, to'o mai ukun rasik an, ohin iha dia 1 de março ne'e, halo lansamentu ba ami-nia website husi Asosiasaun Enfermeiru Timor-Leste. Objetivu husi lansamentu ne'e atu fahe informasaun liuliu ba iha primeiru ba membru sira, no mós bele mós ba públiku bele akompaña kona-ba servisu sira hotu-hotu ne'ebé maka asosiasaun ne'e halo. Nia afirma, foin estabelese website ne'e tanba halo dezeñu iha tempu naruk nia laran. Asosiasaun Enfermeiru mós prepara dokumentu importante sira ne'ebé tempu badak sei bá halo aprezentasaun iha Ministériu Saúde. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál Servisu Kooperativa iha Ministériu Saúde, Marcelo Amaral, informa, website ne'e atu hato'o informasaun ba membru sira iha territóriu Timor laran tomak. Website ne'e husi Asosiasaun Enfermajen Timor-Leste ne'e, ne'ebé sira lansa website ne'e atu bele hato'o informasaun ba nia membru sira hotu iha territóriu Timor laran tomak. No mós ida-ne'e mós hanesan parte ida atu halo konektividade ho asosiasaun enfermeiru sira iha nasaun sira seluk ne'e. Tanba agora daudaun iha era dijitál ne'e, ita presiza mós informasaun sira ne'ebé ita atualiza. Tanba ne'e importante. Natalina Lopes, STL News.